Raimoni Munda. Bwsai thwikha. Khlaio, oi. Dado se khlaio, mo minister no. Abono collect khaikha norok. Rang maya na? Swkang kon phuru ani ko small card bai bank boy block ni khaimani, amo borok joma narakha, hwnkhe tak borok risri liya. Naidi, nini abono da na. Obo? Obo da? Iko saka nai nai sa. Borok dukho nango ang. Ang sagla ang lockdown no, bo kebo riya phano ang borok no 5 kg mairung phano. Joto no iko. Sini family, sini Tripura iko family ang family. Maya na? Maya, maya. Sini para borok ano. Ojede kagoj joma. Ano poriman bo cherra no. Engko borti khe ko jeta mano na? Haya ko, koni boyas punya ko ta 6 bosor. Mo kan pata kwrwi. Ni BPL da? Ni BPL card. Oh. BPL ke bata mano ko. Kagoj ke khai de, kagoj kwrwi na bini. Ni kagoj to? Tongo. Thik ase, chini member to, chini tongo do, member tongo. Bo bai jogajog di, ang phano sajak. Nini kagoj potro bo BPL hingke bo bata mano kok le. Tamo bejal se kwrwi ta. Aba ang, hingke bai DM bai, hingke bai meeting ase. Bo tongo sir, hingke bo kam bo khai manjaya. Mane oro tei sa asuk phainai do. Thik ase. Asuk teacher no rok khai de. Bujikha da. Nai nai. 1 hour 5 minute, 1 hour. তা ওই নেট নাই তে রাখে লাইছে। ও, ও, নেট নাই, কয়জন আছে পরিবারে? একজন? একা থাকে? না। কার লগে থাকে? তার ছেলে আছে দুইজন। এটা ভুল আছে না? দুইজন ছেলে। Pass no, sini pass no. Oh. Toro mo ward toro. Oh. Iko uro se, iko iro kubri, kubri, guji, guji. Guji, eba APL. Borok thana wngjak tongkha. Dekhi. Bono alkada ration card. Ration card alkada wngkha. Sob, sob ekhono la. Niko sai to bor bo tongo sir, hingke bo kam bo khai manjaya. Mane oro tei sa asuk phainai do. Thik ase. Asuk teacher no rok to khai de. Bujikha da. Nai nai. Iko uro se, iko iro kubri, kubri, guji, guji. Guji, eba APL. Borok thana wngjak tongkha. Dekhi. Doro paisi gani goro tam sana pai ang hosi. Ongora tang ta simo kagoj ang handicraft ni phunugwi handicraft certificate ma nangnai ta. Sab tong. Apply khina. Bin buma bai tong kunai. Bong no bora? Kuno se ani tam ko. Thik ase. BPL, BPL, BPL khana. Thik ase. Nok rok. Nok bwtani bumungwi manna. Onda no mung mekho na? Thik ase. Sir Kolmaram bai chini oro no agi to Tripura o joto neta kotor kotor hwnkhe chini yang nongkhoro. Mukhyamantri bo chini oro wngkha, CM o joto chini oro wngkha, neta kotor kotor chini oro nongkhoro. Phiya ba ang uansukmani chini Athaibari o omo hai nukhung no tongla khini. Teibo tini ang guri naima naikha, nok kwkak, je borok BPL manani upojukto hwnkhe APL wngjak. Kwbangma amtwi condition nukha jaga o. Hwnkhe ang kha kamani amtwi hai chini amchai rogo amswk tongla khini. Phiya ba belai no kha khamani kok tini omo hai nugwi. Hwnkhe abono ADC ni wngwi je phaimani to ang khlainai no. Phiya ba ang tei kaisa chini MLA no, chini borok gwnang chini da Prashanto no ang request khlainai. Nwng bo nini je state ni phaimani nwng bo rwdi, ang bo rwnai. Tang hwnkhe chini amchaini lukurok chwng hamwi thana nangnai. Chini amchaini lukurok chwngno leader hin chongkha, chwng bongni je nangmani no chwng bono rinani chini kortebo tongo. 100% bising 100% chwng rimaya phano je tongmani le chwng ma rwlainai. Tang hwnkhe ADC ni mang tunai bobo state ni tuthung, hwnkhe chini amchai lukurokno chwng jani phiyoknani. Oro bises khai tamoni problem bisi nukjak? Oro bises hwnkhe nok kwrwi, nok kwkhak mukak, janla kwrwi, doga kwrwi, hwnkhe je borok nok mani upojukto nok maya, hwnkhe tei BPL card mani upojukto bo BPL card maya, omo hai rok ta. Hwnkhe tei BPL card, APL card mane to abo chukya borok rok je mano tamo chukya mane to borok chuk sukya omo hai rok mangno o area bo jahate borok dinani din khai omo hai rok ta. Hwnkhe cherai rok to porinani to borok sujuk maya maya school na school kaham o sujuk porina mano na cherai rok no buma bupha porinani sujuk ri mano omo hai rok mang problem tong khe ang kha khaio bwskang rogo chwng joto mililaiwi chwng pal khlai o amchaini jwngjal rok no chwng phiyok mano.